El reciclaje. En Paraguay, Suramérica, un hombre, Luis Saram, nos demuestra que otro mundo es posible. Nos muestra que Sonidos de la Tierra, en Suramérica, es una forma de mover el mundo. La música es un elemento de transformación social, de transformación espiritual. La orquesta de instrumentos reciclados mueve en el corazón de muchos un llamado a la acción. La orquesta mueve el mundo de los niños y niñas. Tú también puedes sumarte a la acción. Mi nombre es Ada Maribel Ríos Bogado, tengo 13 años y toco el violín. Me llamo Juan Manuel Chávez, más conocido como Baby, tengo 19 años y toco el cello. Este cello está hecho de una lata de aceite, la madera tirada en la basura y las clavijas son de una vieja cuchara para golpear la carne y para hacer el ñoquis. Y suena así. Una comunidad como Cateura no es un lugar para tener un violín. De hecho, un violín cuesta más que su casa. En ese grupo acá mismo encontramos el colador de violín. Y de ese empezamos los instrumentos reciclados. La familia que acá vive recicla todo lo que hay en la basura y se vende. No pensaba antes que yo voy a hacer ese instrumento. Y me siento demasiado feliz cuando estoy viendo a un niño que está tocando un violín reciclado. Cuando ya escucho el sonido del violín siento como mariposas en el estómago, así una sensación que no sé cómo voy a explicar. La orquesta de instrumentos reciclados es una orquesta que toca instrumentos hechos con la basura. 1, 2, 3. Y mi vida sería... Sin la música estaría decoreíble. La gente se da cuenta que no tenemos que tirar la basura muy fácilmente. Y no tenemos que desechar a las personas muy fácilmente. El cambio climático es uno de los mayores problemas de nuestro tiempo y nos concierne a cada uno de nosotros.
Actualmente, nuestro planeta cuenta con 7.000 millones de habitantes. Ya en este momento, nuestra utilización de recursos y producción de gases de efecto invernadero exceden en gran medida sus límites. Si no actuamos ahora, ¿cómo podrá nuestro planeta cubrir las necesidades de las 9.000 millones de personas que seremos en 2050? El aumento de la producción de gases de efecto invernadero que ha modificado el clima y la atmósfera de la Tierra es una gran preocupación para los científicos, políticos y ciudadanos de todo el mundo. Dicho calentamiento intensifica las tormentas, inundaciones y sequías. A pesar de que los países en desarrollo son los que han tenido menos parte de responsabilidad en el cambio climático, son ellos los que se ven más afectados. Los pequeños estados insulares del Pacífico corren el riesgo de desaparecer debido a la elevación del nivel del mar. Es probable que el número de refugiados climáticos aumente en el futuro. A fin de lograr que se respeten los derechos y se satisfagan las necesidades de las generaciones actuales y futuras de todo el mundo, debemos hacer frente al cambio climático ya. En importantes conferencias de las Naciones Unidas, se ha reconocido que la educación es fundamental para brindar una dimensión sostenible al desarrollo. La Convención Marco de las Naciones Unidas sobre el Cambio Climático tiene como propósito brindar un marco para hacer frente a las repercusiones del cambio climático ocasionado por la producción humana de gases de efecto invernadero. La educación puede ayudarnos a comprender las causas del cambio climático y también darnos las herramientas para actuar. Una manera en que cada uno de nosotros puede contribuir a reducir la producción de gases de efecto invernadero y las repercusiones del cambio climático consiste en adoptar un modo de vida más sostenible. Mediante la iniciativa Youth Exchange, la UNESCO y el PNUMA respaldan proyectos de jóvenes sobre modos de vida sostenibles en 45 países del mundo. En particular, los programas educativos pueden reforzar las capacidades de aquellos que corren mayor peligro para hacer frente a los efectos del cambio climático, a saber, los habitantes de zonas rurales, las comunidades costeras y las niñas y mujeres. Hacer frente al problema mundial del cambio climático suscita la cuestión del tipo de educación que necesitaremos en el futuro. A fin de afrontar perspectivas futuras inciertas, así como de tener la oportunidad de definir el mundo en el que queremos vivir, necesitamos aplicar un enfoque más amplio. Habilitar hoy a nuestros niños y jóvenes para superar los desafíos de mañana es una idea genial, pero ¿cómo hacerlo? Tomemos el ejemplo de un grupo de alumnos de una escuela secundaria rural que debate en el aula sobre el cambio climático y sus repercusiones. Tras informarse sobre las causas de los gases de efecto invernadero y sus efectos en la atmósfera de la Tierra, en la clase de ciencias, los alumnos reflexionan en pequeños grupos acerca de lo que cada uno de ellos puede hacer para reducir su huella de carbono individual. Establecen una lista sobre cómo ahorrar electricidad en casa y en el aula, y organizan pequeñas reuniones de información para sus condiscípulos y la escuela primaria local. Por otra parte, los alumnos comienzan a plantar árboles nativos locales con el profesor de biología en el terreno de la escuela. Al mismo tiempo que aprenden sobre los contextos mundial y ecológico, descubren sus posibilidades individuales de actuar y adquieren las competencias necesarias para el mundo laboral. Apropiándose el proyecto, un grupo de alumnos brinda además información sobre el mismo a la comunidad local en las fiestas comunitarias, así como a los periódicos escolar y local a fin de difundir su trabajo. Esperamos que el mayor número posible de escuelas siga ejemplos como este y respaldaremos sus esfuerzos. La educación es un poderoso instrumento para hacer frente al cambio climático y velar por que se respeten los derechos y se satisfagan las necesidades de las personas hoy y mañana.
el reciclaje. En Paraguay, Suramérica, un hombre, Luis Saram, nos demuestra que otro mundo es posible. Nos muestra que Sonidos de la Tierra, en Suramérica, es una forma de mover el mundo. La música es un elemento de transformación social, de transformación espiritual. Mi nombre es María Eugenia Benítez Penayo, tengo 15 años y yo toco el violín. Yo me llamo Juan Gerardo Ayala, me dicen Liqui, tengo 18 años y toco la flauta. Me llamo Juan Manuel Chávez, más conocido como Baby, tengo 19 años y toco el cello. Este cello está hecho de una lata de aceite, la madera tirada en la basura y las clavijas son de una vieja cuchara para golpear la carne y para hacer el ñoquis. Y suena así. Para mí la música es la sonrisa del alma y el ser músico me permite entrar en el alma de las personas. Bien, nos falta un poquitito para al final morir acelerando. Yo comencé en Sonidos de la Tierra, como muchos otros, al enterarnos de la iniciativa del maestro Saram, que quería enseñar música a jóvenes del interior. Siempre supe del poder de la música como elemento de transformación social. Para nosotros era totalmente nuevo. Nunca antes de él, ni el Estado, ni ninguna institución había planteado algo similar. Por otro lado, las comunidades que no entendían muy bien a dónde queríamos llegar, y eso se debe mucho a la manipulación política que hay en tiempo de elecciones. Entonces era muy difícil entrar en el corazón de la gente. Sin embargo, el maestro Saram fue y planteó, no, esto va a ser gratis y quiero que asistan los niños que menos recursos tienen. Entonces, durante un año recorrí todo el Paraguay, entrevistándome con las comunidades, con las personas, con los educadores, los religiosos, los políticos, la gente, el pueblo, los campesinos. Un buen día le propuse llevar Sonidos de la Tierra a Cateura. Y él, por supuesto, me dijo, si vos te animás, yo te voy a apoyar. La cantidad de niños, por supuesto, excedía las posibilidades de brindar instrumentos a todos. Bueno, al comienzo solamente había 5 violines y éramos como 50 violinistas. Y paulatinamente fueron acercándose gente interesada en construir instrumentos, porque también teníamos un programa de construcción de instrumentos. Diana, que sea amable esa terminación. Y buscando qué construir, se nos ocurrió hacer algo con la basura. Ahí conocí a Cola. La familia que acá vive recicla todo lo que hay en la basura y se vende. Lo que me llamó la atención de él fue que desde un principio él no preguntaba cuánto voy a cobrar. La historia de esa gente hace que la sobrevivencia de ellos sea todos los días. Fabio ya me trajo ya un violino que le pasé ese y calculé y me fui a buscar una tacita de aluminio y preparé y le pone toda la manga, la cuerda. Cuando vimos eso nos matamos de risa, o sea, parecía una broma, ¿no? Y sin embargo, probó el profesor y nos dimos cuenta que el instrumento funcionaba y que un niño puede comenzar sus primeras lecciones con dignidad con ese instrumento. Yo no pensaba antes que yo voy a hacer ese instrumento. Y me siento demasiado feliz cuando estoy viendo a un niño que está tocando un violín reciclado. Mi violín está hecho de un tenedor. Cuando ejecuto mi violín se siente primero una satisfacción enorme. Me gusta mucho porque puedes transmitir todo con el instrumento. Se siente si estás enojada,
si estás feliz, si estás triste, si estás enamorada. Todo puedes transmitir con eso. Mi saxofón está hecho de mangos de cucharas y botones. Este contrabajo está hecho de un tambor de productos químicos. Esta flauta está hecha de un tubo de agua, monedas, pedazos de cubiertos, pedazos de candado y otros pedazos de basura que conforman la flauta. La idea de crear una orquesta ya con estos instrumentos surgió un poco a propuesta del maestro Saram, que al ver los instrumentos que habíamos producido de manera didáctica, dijo, ¿por qué no hacemos un grupo, 2, 3 instrumentos para mostrar a la gente? La construcción de los instrumentos con la basura. Nosotros hacemos música de esto. Y el llegar a un nivel en el cual estos instrumentos suenen regularmente bien, también ha sido un proceso que les ha ayudado a ellos a ver un poco que no todas las cosas son inmediatas, que no todo se consigue enseguida ya. La orquesta de instrumentos reciclados mueve en el corazón de muchos un llamado a la acción. La orquesta mueve el mundo de los niños y niñas. Eso no estaba previsto originalmente. Esto era nada más que un disparador social de decir, bueno, juntémonos, empleemos bien nuestro tiempo útil haciendo arte juntos y ya está. Yo pienso de los jóvenes de mi país que muchos no le dan sentido a la vida. Se meten en las drogas, en el alcohol, porque no saben qué hacer en la vida. Y que la música es algo demasiado bueno para evitar todo eso. Parece que uno se siente como la conexión, se siente como el puente. Y es lo que a veces creo que es nuestra misión. Hacer el puente para dos mundos diferentes. Y vemos que los dos mundos no son irreconciliables. Que formamos parte de un solo mundo. La música es ese puente. Siempre lo que uno quiere para su familia es lo mejor y ahora yo siento una necesidad también de trabajar y de hacer un ingreso para ayudarles también a ellos. Practican muchísimo. Desde el alma toca su flauta. Que le gusta mucho, por eso que toca así. El esfuerzo que hacen mis padres por mí, para mí es algo que no tiene precio. Es algo muy valioso porque no todos tienen eso. Entonces, es algo que valoro muchísimo. La meta principal no es formar buenos músicos, sino formar buenos ciudadanos. No hemos regalado el pescado, como se dice, sino la caña de pescar y cómo sacar los peces. Creemos nosotros que algo a copiar, algo a imitar, no son las cosas materiales, sino el conocimiento. Como dice el maestro Saram, el poner de moda, no el celular, no la ropa, sino poner de moda la inteligencia. Yo no sé quién es vosotros ahí. Y este señor, Nicolás, nos dio una lección maravillosa, en el sentido de que, aún viviendo en el estadio más bajo de la pobreza,
Si uno tiene iniciativa, si uno tiene creatividad, hasta la propia basura puede convertir en una herramienta educativa que cambie tu vida y la vida de mucha gente. Y eso nos inspiró a crear toda una orquesta que transmita esa filosofía a la gente. Para mí ya es parte de mí y mi violín. Casi en todo lado donde yo voy, mi violín va conmigo. No le vamos a cambiar la vida a muchos jóvenes que tienen una realidad tan cruda. Yo creo que la música no cambia inmediatamente y no ataca problemas tan acuciantes como la comida, la salud. Pero creo que sí ayuda a que haya cada vez menos niños y jóvenes que caigan en eso. Ahora me gusta más mi trabajo porque dejo una cosa linda para ver a alguien que gusta también la música. Nosotros realizamos con esa orquesta conciertos en Europa, tocando en centros educativos, tocando en conciertos. Con esta filosofía transmitimos este sueño de la orquesta de instrumentos reciclados, las melodías de la basura que conmueven el corazón y mueven esa llavecita del sentimiento más profundo de los niños y jóvenes que empiezan a replantearse su propia vida en la que tienen todo. Que les acompañó, Elsie Mata Marcano se despide. Hasta una próxima entrega. Gracias por ser, gracias por estar, pero en especial, gracias por existir.